Bantet-bantet lu munggah. Hei. Oh, Budi. Ih. Heh. Sangar. Waduh, lunya dah. Ah. Pak. Mas. Ya. Jujur tenan. Lah iki jane apa tenan iki? Penak. Hadi kono. Kan ndi nek rono? Kono to? Heeh. Kan sini kok ya. Ngidul aja kayak golek leman. Ngidul. Heeh. Lagi. Ayo.
mah lain senang ah. Heh. Ade.
Heh. Iya. Iya. Siap. Hah? Awas. Dek langkung, Pak De. Duduh sampe pripun iki? Oh, nggih. Langkung nggih. Tahan sik, Pak. Heh. Tahan sik ini. Sebelum ini kan sinyal tri. Oh ya. Heeh. Mana nih? Halo teman-teman, ada kesempatan pagi ini, nggak pagi ding, udah siang. Kita sedang mencoba di jalur eksi cross country. Tepatnya kita sedang berada di mana sini? Desa mana? Paliyan. Desa Paliyan, Kabupaten Gunung Kidul. Luar biasa sekali. Treknya kita melewati batuan, ada lewati sungai, lewati tanah-tanah yang habis kehujanan itu, jadi mantap sekali. Kalian perlu coba. Ini tadi rencananya kita mau bareng-bareng sama teman-teman kerja, cuman mendadak ada yang baru umbah-umbah, ada yang baru ngepel. Jadi ya kita gue cuman berdua sama Mas Buyung Handham. Mungkin di lain kesempatan, di lain waktu kita bisa bareng-bareng lagi ya Mas. Iya, kita bisa susah bareng nuntun lewati sawah-sawah itu Mas, pematang sawah itu luar biasa sekali Mas. Mungkin bisa dicoba lain waktu.
Gak ada emang. Nilai dadakan enggak munggah lho. Mulai penak dibalik wae nek medun penake. Penak medune iki. Heeh. Hah? Apa nih? Urip. Luar biasa, Pak. Oh. Oke teman-teman, sementara sekian dulu ya trek kita siang hari ini. Ini salah satu upaya kita merayakan libur itu. Seperti ini. Gimana Mas Buyung? Mau satu loop lagi Budi. Oh, Cuma 1,3 km. nanti